Hai guys, selamat datang di channel Ladang Sosmed. Pada video kali ini saya akan berbagi tutorial bagaimana cara menonaktifkan sound effect di Twitter. Oke, sebelum lanjut ke videonya, saya mengingatkan kembali untuk teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa untuk subscribe dan nyalakan lonceng notifikasinya agar kalian tidak tertinggal video-video terupdate berikutnya dari channel ini. Oke, langsung saja kita masuk ke tutorialnya. Kita buka aplikasi Twitternya. Oke, selanjutnya kita pergi ke halaman profile, kita klik icon profile yang ada di pojok atas sebelah kiri ya teman-teman. Kemudian kita pilih pengaturan dan privacy. Selanjutnya di bagian umum, teman-teman pilih tampilan dan suara. Oke, selanjutnya teman-teman bisa lihat di bagian suara, di situ ada efek suara. Jadi di sini kita nonaktifkan saja, kita tapkan seperti ini. Oke, dengan begitu kita sudah berhasil menonaktifkan sound effect atau efek suara di Twitter. Jadi setelah kita menonaktifkannya, maka efek-efek suara di Twitter akan hilang ya teman-teman, tidak lagi aktif. Oke, mungkin cukup untuk tutorialnya, semoga bermanfaat. Jangan lupa like, komen, dan share video ini sebanyak-banyaknya. Terima kasih.